Nyob zoo na yom nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv YouTube no na yom. Los peb sib pab subscribe thiab chia sẻ đăng ký hauv YouTube na yom. Ib tug pab ib tug na yom. Sib sib hlub los tsis tau nyob ua ke, suav txij li thaum plam koj lawm ces, los ua hluas nraug tom qab tsis ntev, xwb kuj los yuav poj yuav sev. Niaj nim mus ua nyias neej ntsiag to, koj tsis noog kuv, kuv tsis noog koj. Tau ntau xyoo lawm tsis hnov koj xov, koj lub neej zoo li cas lawm os? Koj mus ua neej tas li no ntshe muaj tub muaj ntxhais pub vaj pub tsev. Koj tus ntxhais hlob hu li cas ne? Ho kuv tus tub ces hu li wb tham tseg. Sib sib hlub los tsis tau sib yuav, lam khaws lub npe tig rau me nyuam. Ua lub chaw nco, ua lub chaw tshuaj, hais tias wb tau los sib hlub ib zaug. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, los peb sib pab na yom, los peb sib pab no đăng ký chia sẻ thiab bình luận hauv YouTube na yom. Kuv los qhia rau nej tias kuv kênh npe Hmoob yog tias Tswb Lis no na yom. Tswb Lis, nej mus sau Tswb Lis los yeej tau ib yam nkaus. Kuv sau tias Txwm Hmoob na. Koj mus ua neej tas li no ntshe muaj tub muaj ntxhais pub vaj pub tsev. Koj tus ntxhais hlob hu li cas ne? Ho kuv tus tub ces hu li wb tham tseg. Lam hu ua si xwb na yom. Lam hu ua si thiab thov nej pab đăng ký chia sẻ kuv li YouTube thiab na yom. Nej muaj nej xa tuaj rau kuv thiab. Kuv xav tias peb coj yoom Facebook na yog tias peb ua lub nyo Zalo es sib mus pab xub rau hauv tej zaum yuav nce sa heev na. Ho yog tias nej bình luận tuaj rau hauv tias YouTube xwb ces lawv YouTube lawv paub tias peb sib pab ces lawv muab peb YouTube kaw na yom. Kuv los ntsib nej li no xwb.